Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, Ida Dané krama Bali pamekas sané dahat wangiang titiang. Mustikannyané sané seneng mlajah mabaos Bali. Titiang Nyoman Suwija mangkin wénten ring ajeng Pura Jagat Widyaksara, Kampus PGRI Mahadéwa Indonesia, Universitas PGRI Mahadéwa Indonesia. Titiang kasarengin antuk murid titiang saking India, Divesh Raj. Dané jagi mapategar mangkin ngwedar lengkara-lengkara basa Bali sané madaging alus kruna angga sarira. Inggih. Indayang mangkin, Raj, nggih, Divesh, makarya lengkara, ngwedar lengkara antuk kruna bok. Bok titiangé keriting. Rambut gurun titiangé sosoh. Inggih. Bok titiangé selem. Inggih. Rambut ida kakiangé dualia. Inggih, Ida Dané, yéning maosang bok, duén semeton, duén iraga, nganggén kruna bok kémanten. Nah, basa alusnyané rambut. Yéning rambut selem, nah, wénten rambut duala. Dualia punika uban. Nggih, mangkin nganggén kruna alis, indayang. Nggih. Alis titiangé tebel pisan. Wimben Ida Ayu rainé tipis. Inggih, alis basa alusnyané wimba utawi rarik. Nah, sané mangkin indayang nganggén kruna mata utawi paningalan. Paningalan titiangé cedang. Panyinggakan dané slamur. Inggih. Paningalan titiang. Yéning nganggén kruna mata dados sakéwanten kirang becik. Paningalan titiangé cedang, panyingakan, pangaksian, panyurianan Idané lamur. Nggih. Sané mangkin indayang nganggén kruna cunguh. Cunguh. Nggih. Cunguh titiangé mancung. Irung Gusti Ayuné pecek. Nggih, nggih. Pecek basa Bali wénten, ring basa Indonesia pesek, kénten nggih. Nah, basa alus kruna cunguh punika irung. Cunguh kanggén maosang raga, irung kanggén maosang sang maraga singgih. Indayang mangkin nganggén kruna kuping. Kuping. Kuping titiangé tangén. Inggih. Karnan ida kakiangé bonggol. Ah, inggih. Tangén artiné nika kantun becik mirengang, raris yéning anak sampun lingsir, akéhan sané sampun bongol. Ampurayang riantuk bas bongol punika nénten madué wangun alus, anggén kémanten. Inggih. Salanturnyané indayang nganggén kruna gigi. Gigi, nggih. Gigin titiangé kari becik. Nggih. Untun ida niangé pawah. Ah, nggih. Gigin titiangé, untun idané, untu basa alusnyané saking kruna gigi. Sané mangkin indayang, wénten gigi, wénten raris isit. Isit, nggih. Isit titiangé barak. Latin cokorda lanangé selem. Inggih. Kruna isit, basa alusipun lati. Sané mangkin malih nganggén kruna bibih. Bibih, nggih. Bibih titiangé tebel. Lambén Ida Ayu Ratihé tipis. Inggih. Bibih basa alusnyané lambé. Yén duaning wénten pemilik kénten nggih sané nuénang, dados lambén idané, lambén dané. Selanturnyané nganggén kruna pipi. Pipi, nggih. Pipi titiangé kales. Nah, duaning madaging titiang, pipin. Pipin. Nah, nggih. Titiangé kales. Nggih. Panggarasan gurun titiangé resik. Inggih. Pipi alusipun pangarasan. Inggih, Ida dané sané dahat wangiang titiang. Kadi asapunika, Divesh sampun makarya utawi ngwedar 10 lengkara basa Bali nganggén kruna-kruna sané wénten ring sajeroning adnyana ring muannyané. Inggih. Ida dané sané dahat wangiang titiang, asapunika patemuan titiang mangkin, mogi-mogi mapikenoh. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih.